anthuwa ndamene anapha mzimayi Dr. wakuti bwanji nkhani mpaka na lero palibe court case, palibe zambiri zikuchitika mu dziko muno kutereko talimphekesera ndipo ambiri akunena kuti polisi yathu ya Malawi tsopano yalowa bolonje malingana kutengera za imfa ya Victoria Bobe. Dr. ujana phedwa, Dr. wachipatala cha Queen's Central Hospital ujana phedwa kunyumba kwake. Polisi inationesa anthu kuti ndomwe anachita chiwembu chimenechi, koma kutengera nthawi imeneja mpaka nakufikira tsiku la lero palibe yemwe watengedwa ku khoti kapena kuti kodi mlandu umene uja tsopano uli pati. Ndipo kutereko anthu ambiri akunena kuti polisi pamene paja inatichita njomba, inali boza la mkukuniza. Koma kufikira penepa kuti tiziti kodi polisi yathu ya tsopano ya Malawi chimene kwenikweni chikuchitika nchani, kodi alowa boza ikugwira ntchito kunamiza nzika za Malawi ndi maboza. Kutereko mkulu ameneyo Ben Chiza Mkandawire akufotokoza zimenezi. Komaso masiku apitawa kumbukirani kuti mwenye wa Crossroads naye anatengedwa, zikumveka kuti anatengedwa ndi amwenye anzake kutengera kuti anasungisidwa ndalama za satani yemwe akuzengedwa mlandu. Koma polisi nayo ikufotokoza mosamveka bwinobwino, polisi sikukamba zomveka bwinobwino. Izinso ndi zomwenso zikufotokozedwa ndi mkulu ameneyo Chiza Ben Mkandawire. Kodi tikhulupirire polisi yathu kuti imanena zoona kapena ndi maboza okhaokha? Nkhani pomwepa timvere limodzi nkhani imene isatane. Malawi ndangobwera kuti ndifunse nawo. Mumayikumbukira nkhani tinakambirana kumbuyoku ya polisi yonena kuti anapita kuchigumula kukapanga paredi mbava zimene zinapha mzimayi uja. Mukudziwa kuti nkhani imeneja inafa basi, sinapite ku court. Apolisi ananamiza dziko. Mudziwa kuti maiko anthu otsogola panopa bwezi Inspector General wa Police akupanga explain himself before parliament kuti kodi nkhani inaenda bwanji. Munapanga parade anthu akunena kuti anthuwa ndamene anapha mzimayi Dr. wakuti bwanji nkhani mpaka na lero palibe court case, palibe trial date. Makumbukira nanena pompa kuti akunamiza anthu awa. I saw it kuti ndizabodza, and panopa ndingobwera ndili busy kwambiri, but mangofuna ndingokuwuzani kuti mwayikumbukira nkhani imene. Nkhani ija inali apolisi anapanga stage, inali sewero, and apolisi aku Blantyre. The Blantyre police officers, the commissioner wa police wa ku Blantyre panopa mafunika achoke pa pando because ananamiza anthu. You understand? Ndangobwera kuti ndikukumbusa because nthawi zambiri timakamba nkhani pano anthu amaona ngati kuti timanama, ora amaona ngati kuti tilibe umboni. Umboni umene mukufuna ndotani tinakuwuzani kale kuti mmene kuonekera iyi ndi nkhani yabodza iyi. Apolisi wakunama anakatenga mbava zoti zili kale mprison ndikazibweretsa pamene pacha. So you see, when we talk about these things, timafuna kuti Malawi muzitseguka maso, muzizindikira kuti apolisiso ndi gulu limodzi limene limagwiritsidwa ntchito ndi anthu amphamvu. Anthu amphamvu ndikutanthauza anthu amene ali ndi ndalama, amene amaphana okhaokha koma samafuna kupita kundende. Because wina wake anapita kunyumba kwa mayi amenocha kukafuna china, mayi uja anakuwa kuyamba kuyimbira apolisi. Apolisi wo mamota abwera za nthandize anabweretsa mbava kumupha mzimayi uja, because it means kuti apolisi amadziwa chimene chikuchitika ku nyumba imeneyo. That is why sakufuna kuti amange munthu, because zipanga implicate wina wake wa polisi wamkulu, and wa polisi wamkulu chapanga implicate wina wake wandale wamkulu.
ndi mmene zinthu zimakhalira. Mwaimva eti? From what we said at that time to now, mwazindikirano kuti zimene timakamba pa page pano ndizoona. Palibe zabodza. Anapititsa mbava kumene kuja kuti zikanene kuti izozo ndi zimene zinapha mayi aja. Koma palibe court case, palibe trial date, palibe milandu ija yonse ija ayikhalira. Tamvana? So up until next time when akazabwera sa polisi kuti ayi tikupita ku court, muzangodziwa zoti zabodza. Palibe munthu amene azengedwe mulandu pa kufa kwa mayi aja. Zomvetsa chisono kwambiri. Kudasowa bajati timati ndani Sacrane amada bedwa ndi anthu zuwa likuswa mtengo mpaka lero apolisi sakufotokoza kuti kafukufuku ali pati yes nzomwe zopatsa mafunso ochuluka komanso kupereka manong'onong'o ambiri yes chomwe Malawi adauzidwa kunali ponena kuti galimoto yapezeka ku area 6 ya mtundu wa Toyota Fortuner yes koma sanauzidwe kunena kuti galimotoyo inali yandani anakabwereka ndi ndani itapezeka chinachitika ndi chani muno kwa galimoto ngati nali obwerekedwa amene mphekesera zimanenedwa amanena kuti anabwereka ndi ndani ndipo anatenga kwa masiku angati galimoto kodi muno wakeyo anthu amadabwereka galimoto yakwadziwa zonsezo sitidauzidwe kuno kukhala galimoto yapezeka ndi kodi galimoto pano ili m'manja mwa ndani adampasa muno wake kapena ili m'manja mwa polisi tinayenera tiuzidwe zimene zonse mukuona zokhazo zomwe zikudani pali mafunso ambiri kodi chitike nthawi imene icha akubanja kuti chani alipo amene auza kunena kuti mwina tilowerewo polisi athu ndiye kutha ntchito sikuti mayankho awawa ilibe ili nawo koma chuchitika kuti apolisi wakhale chete ndi chani chifukwa adalengeza iye ayi tithandizireni iye ayi pali nambala iyi sakubwera ndi kena kalikonse konena kuli chete chifukwa Malawi amenera kuuzidwa kunena kuti kodi pano akubanja ndi apolisi akukamba motani pano kafufuku ali motani kodi nkhapoto ya galimoto ija ndi andani chidachitika ndi chani galimoto tikuyisunga tikupanga motere sangafotokoze china chiyonse komabe kungubwera ndi kupatsa anthu update ya sure chimozimozi nkhani yomwe adamanga anthu omwe amanena kuti akuwagazira adapha Victoria Bobe sitikuziwa pano lero kuti ku court apita soliti sitikuziwa kuti ku high court akamba kwa nkhamira mesanso akuti ali kujeni mati ku alimandi komano ku court apita liti chifukwa chokuti akubanja kufuna kudziwa kunena kuti akakhale ndi mayankho tosefe sitikudziwa adongo apanga palede anthu aja koma kumakhala mafunso ena boma lomwe mafunso pamene chatimadzote pachitika chakuti kodi anthu amene wawa apita ku court liti mupita nawo liti ku court anthu afuna ziwe kuti date timamva tu mulandu wakuti ulo court nthawi yakuti anthu akuti wa Steve ulo watsiku lakuti nkhosi musaineni a Steve mulandu kuti mulandu wathu makwaganizira kuti adapha Victoria Bobe kuchigomora ulo wa mukoti liti komanso anthu ena mapempha kunena kuti kodi nkhani ya owitika singafufuzidwe so kawiri chabwino singafufuzidwe so kawiri ngati tifuna tizifufuza nsongozi ya uchikangawa kodi nkhani zake zili mafunso ochuluka kodi alaniwitika singafufuze so kawiri so pali nkhani zambiri koma nkhani imene iyi ya ulilongwe mwenye anthu akufuna update yomveka anthu akufuna kudziwa cheni nkhani somokhatu kungozizira mwa mtundotero muitentetsa kena kubasi chete ngalimeda soera ya galo ku State House simazikoda galo adapezeka nkhani ya galo mukufufuzabe galo ali kuti agalo maina nawo ndani galo sagala nzina ino agalo khadi maina awana libe maina kungu basi kana maina sisi kabela ina zizili ya galo ita chete akutata usifolo achi basi tose zi yai musamatero mudzapatsa Malawi update choyenera kudziwa ndi yafa zinapereka basi mwina nkhani ndi yachitetezo kapena kuti tikaulusa ndi kuti mfufuza kwatu kukhala kuti kusokonekera mai kwanza tuti maona amabwera anthu ndikunena progress report yes koma ntchito yotu apa agalu ali pakuti
ndikumatani kani ya Bobe ili pakuti ndikumatero mwenye osowa izili pakuti yes zomwe zikufunikira nzomwe kunena pano kukhala chete kumathandiza anthu adzikamba zinthu zabodza ndi kukhulupirira zinthu zabodzazo mmakasapata anthu lankhula zinthu zabodza inu mona ngati mukupanga control ya information koma ayi tili dziko la democracy tili lamulo la access to information muyenera kumakamba zinthu zomwe Malawi akufuna zomwe akufuna kudziwa ndithu amva ndithu nakuona ni mulali ndi anthu amene amayendera bwaira hospital dada kuti sivu uzataniso kuliro ngabe sindino wewe kujatu adapita mwa chibisira kana ngati wazembera choncho adapita ku ndithu sadapita pa gamulo yawo mwina amene anthu amadziwira adakovala ngati kokakhala ngati mmene amene ngani muno bwino anduna anakayendera bwaira hospital cha bwaira chabwino ndi director amene amati wa za umoyo ndi za ukhondo kumeneko ati iwo anapeza zotani kumeneko akuti anaona kuti ndalama zokusinthana manja komanso anthu ogwira ntchito ku chipatala akukalipira mapatienti komanso chinthu china ndichokuti anthu amafunsa nkhani yokhuza matenda awo pagulu tizomwe anaona umayenera kulowa mu chipinda ndi kufusa dokotala kufusa alisadifu kamadwala kunena ndi akuti amatha kuwaitana anthu pa mwina anthu 7 kuwaitana kumafusa kudwala chani kumalemba iwe kutani akuti zimenezo zomalatani atafika pa gate tambirani pa gate Steve akuti adaona chani pa gate yayi atafika pa gate apeza kuti pali magadi ena amene akupanga demand ndalama kwa patient 10,000 kamufuna kuona munthu kapena kufuna kutani kuthandizidwa atanonso ma clinician ena akulandira ndalama Zokhudza nkhani imene ya alandire chithandizo inali ndondomeko yabwino kwambiri komanso nkhani inoti amina anapeza kuti magnesia namamaliza kulemba matenda munthu asanafotokoze nkomwe asanamalize nkuyankhula zina ndi izo zomwe anaona ndi maso awo adapita kusamati ku chipatala chapafupi pa nthawi inake yes komanso pakati apatula nkhani angapo anagwirizana kupanga nkhani yokhuza amene zinthu zilili chipatala nkhani yabwino kwambiri ngati nduna ndimakumbuka nthamene amumba kupanga ngati zimene anthu ankanena koma zimakhala zinthu zabwino kwambiri ali ku trade kucha kuleba kuti koma zimakhala zinthu zabwino foti nduna imakhala ikukazonera kudziwa kuti chikuchitika kwenikweni ndi chani so apapa zinthu zizavumbulutsa zinthu zitatu mbali zonse mbali ya ogwira ntchito chipatala mbali ya boma ndife aini ake chifukwa mukaona iwo akuti atafika analembesa dzina lokuti I think mese banda kweli ya 36 anapatsidwa nambala ngati patient wa number 200 pa tsiku limenelo ndipo anadikira for 3 hours anafika mamawo kumalandira chithandizo masana kuti vuto loyamba pa nkhani imeneyo ngati analandidwa patient ngati patient wa number 200 komanso anakhala 3 hours ndi vuto la boma si vuto la chipatala one chipatala chabwairacho chimene wakhani tinganira kuti zipatala zing'ono ma health center ma feeder hospitals muchengerezi then boma likuyenera kuyang'ana kuti chomwe chikupangisa anthu over 200 ndi chiwerengero chambiri kubwera pa tsiku limodzi komanso munthu kudikirira 3 hours pamene malamulo a World Health Organization WHO amanena kuti munthu amene udikira 30 minutes ku chipatala kuti athandizidwe koma ngati apitira 3 hours ndikuti vuto ndikubomako chifukwa chane anthu akubwera uku ndikuti zipatala zina zakwena ambe zing'ono ziliko ngati ziliko ndekuti chithandizo chiliko kumeneko kapena kumapanga lifa kubwa ndifaira anthu akuthamangira kwambiri kubwaira ndi chani ndifunso omwe boma alikuyeneranso kutani kuzifunsa ndicho sangalasa kuti adapeze kotali pa namba 200 atenga 3 hours yankho limene lolo andunawo alitenge ndikunena kuona kuti kodi malamulo a WHO amati chani vuto limene silabwaira ogwira ntchito kubwaira ndi vuto la boma lomwe likupangitsa kuti kumeneko kukhale anthu ochuluka choncho komanso ngati nga 3 hours ndikuti ogwira ntchito ndochepa osakhala kuti akunyalanyasa ngati akutenga 3 hours ali pazito kuchuluka anthu ndikuti anthu ogwira ntchito ndochepa ndikuti limene lolonso ndofuna kuti boma lione akakhalenso pansi kumeneko aone kuti kodi tichepetsa bwanji fika pa 30 minutes chabwino mamvesese imene ndi vuto la bomalo kumeneko ngati anthu akuthandizidwa mochedwa inde anthu ena matha makhala onyinyirika that's why pakubwera no vuto lonena kuti maklinician akumamaliza kulemba odwala sanamalize matenda ndikuti mwina ntchito yawo chifukwa chomwe chimachitika napitapo chipatala china chake mudalowa dokotala amene
amafusa munthu ndikumatenga naye nthawi anthu manja amanyinyirika kwa manyinyirika so panjapo pali chilaini akuchedwa ameneyo ndiye mpeze kuti inuyo clinician uja waona nzeru mbiri alisafuna kuthandizidwa ndakalowa kuti alifast amalize nambala ija alipo mwina anthu awiri chipatala chonse akulemba matenda akutani zimene zijazi ndi kuti ndivuto sola chani laboma so nkhani yolandiza ma 10,000 anthu nawa adakaitana apolisi amangati amafufuza kai amafufuza koma auza ICB fine kandi mene lukwima si wonse amene kuchipatala kuja kulandira ndalama ndi anthu ochepa komanso kukena kuti kuyikidwe ma system omadzoti uyu ndi wachipatala kapena ayi chifukwa chokuti mzipatalamu mwalowerera ma agent kuchipatala yes aliko ma agent samagwira chiro chipatala komanso mutati muona ngati kwizi kucha madokotala sadzowana manesi sadzowana chifukwa cha department kuchuluka wina aliyesa kuzongolowa kukhala ngati dodo akozobala ngati dokotolo kuna mizani bora waika kajaka inu munkhulupirira bwana kuthandiza sanga kagado uja upanga zimene zijazi akuzunga kusero ndalama ja clinician uja dokotolo sampasi koma ngotenga munthu ja kumpitisa kusogolo uyu ndi bale wa dokotala so pakwena kukhala ndi ndondomeko zabwino zoti bomalo liyike kuti zinthu zote kandi maidi kandi chani anaona tufati pemphano amene mudaona anthu akonda ma 10,000 amene lamulo likitani ligwire ntchito komanso zomwe ndakambazi kunena kuti zilaso chiyang'ane ndi zipangizo zisazo chakukwinzi ku x-ray from Monday kandi nthawi inonso yatisandi kumakhala kodzaza kodi kuli ma x-ray angati nkhani ndimeneyo koma ndi chipatala chikulu choti anthu atumizidwa kuti so mavuto enawa akangiro exposiwa siya kuchipatalako ndokhuza boma lonena kuti likayang'ane bwino pa nkhani imeneyi tikapitana kumbali yogwira ntchitoyo ndizoonadi si onse amene aloyipa kuli ena akugwira ntchito yabwino ananenaso kumeneko koma kuli ena amene akuyipitsa anthu oyipitsawo amene wowo kuti aziwike abwere pambalambanda ngati amandira ndalama amangidwe kuli anthu ena ati amalankhula kuwalankhula mapatient pa zifukwa zawo zosadziwika bwino kwa chauta zimenezo ndi ntchito yolakwika kwa munthu amene ali wachipatala tikudziwa kuti ali ndi mavuto mwina mbanja akunyumba zimachitika ndine munthu mwina amene amabwera mwina chani komanso chikupangitsa kuti anthuwa sitingasekerere nkhani yakatangale kuti azikhala kufuna kuti ndalama zitani mwina malipiro lochepa komanso chinthu china takamba kuti staff ikuyenera kutani kuonjezeredwa chinthu chinanso chomwe chimavuta habe ndife ineyo ndikufuna ndithandizidwe mwasanga ndizithamangira ku business wanga ndimayambitsa kutenga ndalama kupereka kumunyengerera munthu ndina ayatiyamba ine kaya mwamvesese pageti paja ndafika namba yanga 200 ndichakuti ndafika nthawi yokuti 7:30 amaliza kuona udwala ndifuna ndilowe nditenga 2,000 kumpasa gadi atatetu ndikangolowa umene alipanga kane ndalama chifukwa anthu ambiri katangale mumamuchiwa force mudapangepo mulibe momu katangale mwamvese koma mukupanga ndeka katangale kuti mwapesa mwakuba muba zora ndanthu ochepa umamakana ndizenja nditima kuti ileyo basi ndikhale pa line ife anthu ife timasonde amene timayambitsa mzipatalamo mwamvesese kufuna kuthandizidwa mwansanga munthu wina abwera 5 koloko ife tabwera 9 koloko mufuna kukhale oyambirira tutenga ndalama kumpatsa clinician tutenga ndalama kumpatsa nurse tutenga ndalama kumpatsa ward attendant mwamvesesa leta ona anthu aja kuoneka ngati ndanthu oyipa of course so ena aliko amene akupanga zolakwikazo koma ndi ochepa ndifake noti boma like system yonena kuti anthu amene wagwidwe achoke foti akuononga mbiri ya madokotala ochuluka nkhani ya mankhwala kubedwa kwa mankhwala kukuyenera kuti zinthu zazilowe digital kuchipatala kuja akamatenga mankhwala sonkhala buku mukapita ma private enake masiku anamalowetsa mu system mankhwala kuti achoka ndekuti zimaoneka kuti lerolo kwachoka mankhwala mwakuti auditing yake simavuta komanso nthawi yake unali ndondomeko yomwe inazayamba mankhwala aboma ankadinde MG pano kuli chero munthu abe mankhwala amachita kuoneka kuti aboma kodi bwana Mutharika simungalamule kunena kuti mankhwala aliwonse amene ma suppliers akubweresa aziauza panga mankhwalawo azidindidwa ku Malawi adinde ne MG ngati panado MG kandi amoxicillin pasikha chidindiro cha MG ngati
munthu waba kwangulisa pharmacy Chiza kuoneka kuti uyu imene system omutenga iki mbado ya reforms yomwe angathandize zinthu ngati zizo ndipo mali ni nkhani yoona mbali yonse zipatala ndi zambiri kuti health center mupangidwa support ntchito ikuyenda mmenemo ndi abwinobwino zipatala mwanthu akwanda ndamazoenda komanso kugwira ntchito ndokwanira ka motivation pamenepo zimenezozo ifenso anthu ife ndi mbale wanga ndikhoza kungopita timapita kuchipatala teni koloko nzathu abwera folokoloko osayang'anira nzathu abafoko koma tulusa anthu amafuna kumpasa wina wake ndizolakwika ndi anthu amene akuchita izizi akuyenera kuti tonse titegepo gawo oh yes zilekeke a Steve afika kumene kuja akhale panzere mene apezera nzake bwino asatenge drama ndopereka komanso inuyo amene mukuona munthu ayika nambala masiku ano ngati mukuona wachipatala kuchita za chinyengo imbani nambala itiyo imeneyo koma ntchitoyi ndiyothandizana tinganene kuti anthu akupanga onse akubwera kupanga zolakwi koma mbali ina ukuona nkhaniyi ndi vuto la boma ngati muchuluka anthu ndikuti mahealth center achoka anthu aone kumene komanso ngati anthu athandizidwa mochedwa kusiyana ndi lamulo lomwe boma la Malawi linasanira WHO kuti munthu tenge 30 misa tionenso pamenepo ndikuti staff ndiyochepa chikupangisanso anthu okuti azithamanga kulemba sanamaliza amaona anthu achuluka apanga bwanji tionepo pamenepo ngati dziko ngati ana kukhala group consultation akhoza kukhala kuti pakulakwika ndi achipatalawo mwina polingalira kuti anthu ndochuluka kapena staff ndiyochepa kapena wangokhala ulesi chabe komano kufunsa anthu pagulu kapena malums facilities malungu ndochepa so mwina komano tiyesese kuchipatala kuti munthu akabwera zimufunsa matenda payekha yes matenda ena ngovuta uchula matenda ena ngovuta uchula ine pali ndatenga chido sitinena ndinama mu 40 pali kana dokota foto kose pali zakuti yes kupani cha Congress kulina di Malawi Congress Party revolution for change of leadership chabwino chidaniso nkhano watu nkhano yende apitai chifukwa imene simafuna nena nkhani imeneyo ena matia makono kamba nkhani za chipani pamene paja ndiye koma tsino ndi nkhani kuti mene wakambirana atu chipani cha MCP chipani ndiyo chimapanga boma chabwino kuchipani ngati kuli solakwika boma so limakhala lokhota chabwino mwamvesese alright mina msamvesese mwina muyambire pamene sogoleri kunoko sitinavotepo president oyima paeka sizingati timavotera president wochokera kuchipani chipani ndicho chimamwika mtsogoleri chabwino chipani chimakhani masapota chabwino mbe chipani ngati chini madisonzo lakwika chifukwa manifesto ya chipani yomwe makayendetsa boma zina zomwe zimayikidwa mbudget mucha mwamvesese chabwino ndeno chipani chija ndi gulu la anthu lomwe limaganiza mosiyana ndipo kulibeko ubale kundali ndenga nakupanga zinthu zolakwika zimayikisa so kuboma lomwe bomalo limayendesedwa misonkho ya Malawi chabwino ifake timakonda kukamba za chipani pano mwina ndikufotokozereni mwina simmadziwa chabwino anthu amene wawakalowa mbomamo chipanicho amakagwisa ntchito ndalama zainu ndife ndengati kuchipaniko akakhala eni chipani chili pamwamba pa boma chabwino kawikawiri ende kuchipani chomwe chimachitika hapi ndionena kuti fundo ikatuluka kuti iyi ndiyotere imakaonera kuchipa imene ichithandiza sitonongera mavoti so nkhani makhala mavoti maona nkhani ija tsopano ndiye kuchipani cha MCP pali anthu ena kumeneko amene akunena kuti ayi mtsogoleri wa chipani cha MCP Lazarus Chakwera atule udindo wawo ngati mtsogoleri ku chipani chimenecho akuti chipani ana mbuyomu zaka za mbuyomu 2021 gulu limeneli la MCP revolution for change of leadership lidayamba lakumana ponda Chakwera kuwachenjeza kunena kuti akapangidwe kanu ka ulamuliro mene zikuyendera zinthu akuoneka kuti ndi mkatikati mwa chipani sizikugwirizana tikagwa chinthuchi chabwino koma kuti akuti Chakwerawo sadamvere langizo limenelo ndi chifukwa chake amalawi ata amalawi sanavotere MCP kunja anavotera Chakwera kuti atuluke wadavotera Chakwera mese nditsogolero atuluka ndakuti iwo atanazichosa kukhala ndi ma structures chabwino ndi kungokhala ndi anthu ena ochepa amene angagwira nawo ntchito anthu ena akunena zikuti umbono ndona kuti ayi adakatenga anthu kutchalichi mphekesera zimatero ayi adakatenga anthu akubanja kwazungula ndota chipani zina zomwe zinati pangisoti ziluze anthu akongeresiwa amafotokoza mwantundotani mwantundu umenewowo lewo akunena kuti adakufuna kuti Chakwera atule pasoli ngati mtsogoleri tamvaponso enaso akumabwera makalata kunena kuti ayi Chakwera achoke yes Chakwera atule pasoli nthawi yawo yatha matembo yawo anatha ena kuti ayi Chakwera
AI temu ya nimende ya dziko. Okay. Komano ya chipani jawo. Amanena akuti okay. Imende temu ya dziko mwe Chakwera nakhala 5 years. Koma kuchipani akuti amapereka kwa zaka 10. Mina nakhalira malemu John Tembo. Chabwino. 10 years awitata kuchoka 2004 kena ku 2009 2014 adasiya temu yao ya matemu awiri atachakwera namba 2014 kufika 2019 inaina ulitere pamene yawo yamba 1 imene yo convention inachitika 2019 kufika 2024 25 ndio matemu awo awiri ata mwamvesese akuti chipani cho chimatero ndio twaina kunena kuti pakwena kukhala convention nthawi yawo yatani ndio kuti anthu ena kunena kuti yayi iwo adamata kati pomutse DPP kakhala kuti ya blanda so akumatengera chisanzo ati cha Mutharika kuti Mutharika anajoka 5 years komano zifukwa zomwe anthu adachosera DPP ndi MCP panopa muzizoona nziwiri zosiyana chomwe chinachitika nthawi imene jayi 2019-2020 analuza koma analuza chifukwa chokuti ma figures kunali kuti chigamulo chatuluka choti 50% plus 1 masamu mamazuwa kuti Chakwera ndachili maphatikizana awi inakaudi DPP inapeza so strong partner anakatha kupitirira kuphatikiza so ababa ndikumazoona kuti ifeyo tinaluza chifukwa chokuti panali 50% plus 1 kapena tinaluza pafundo zathu zinaso zomwe amwena MCP kumata azikonza zimenezo kodi tizizauza kuti tinasiya zinthu motani anthu azanena kuti tanasiya motani pano zinthu zili motani so zonsezo aungesa kwena kuti anani azionese MCP ndi anthu akunena kuti awawa MCP revolution for change and leadership yo akunena kuti atule pasudi ndo Chakwera ndipo convention ichitike chaka chino kapena chaka chamawa kungoti njokere MCP mboma wakhala kuli mpungwe maonapo akukana leader of opposition atasankha kuti amene yasi kumfuna kumabe adamvera leader of opposition ndo omweyo magulu osiyana siyana kunoti Chakwera achoke pakasankha director of recruitment ena manoti sanatsate sankhe director of recruitment maiwokha uwina kusankha national executive koma ndi president guy wachipani committee sizoti baiwopo constitution yawo imati motani koma kuli mpungwe kuongeresi ulipo nkhani ya utsogoleri ya ndendofunika kuti 2030 kumatokhala kutali kukhoza kukhala pafupi Steve ndi pafupi ndi inoyo kuti atazachikhulupireso chipanicho nthawi yake ndiyo inoyo ndi akhale basi ndikukambirana ndikuona kuti malamulo akuti fankhani ndikutsata malamulo basi achipani zimwe zingathandize nde ena akuyayi ena kunali pakati patasowa kunali makalata achinsinsi kulembera atsogoleri ayi wakuti sitikumuona bwino ena kumaona utsogoleri wanu akumenyera chako chakuti akumayitanisa anthu kunyumba kumapasa matombo achimanga ma 50,000 akufuna utsogoleri wanuwo anthu anawatisana pafola mutu ya ndine MCP nazikuyenda mmasamba mchezo awa kuli takonza ni chipani makosana nthawi ndi koma zimachitika chocho mavuto omwe waso ku DPP adalipo mavuto omwe ku UDF adalipo mavuto ngati amene wa ku People's Party adalipo ndale sinjira ya mtanda sikupemphera kumeneko ndale sinjira ya mtanda ndale nkulikhana ndalo ndalo meno zidziwa kuti uyagwe uyatero choncho uyagwe edi makhala magulu osiyana ma factions osiyana amasekerana pamaso koma alisandika gulu kake koma khawudi ndifike apo ndimpondo ndale winanso chabwino makambangani ya ku UDF kupomba na chikalata chimene UDF yatulutsa kunena kuti iwo wakuti sali pa mgwirizano ndi chipani chimene cha Malawi Congress MCP paja kuchitika so zisankho za padera kumadera ino mwezi nakanika pa 6 September yes padera limene ndi kuntakataka kudetsa so anthu anaona chithunzi china MCP apangisa sonkhano ndikuona anthu ena adavala chipani cha UDF not ife UDF tagwirizana zavotera phungu wa chipani cha shadow wa chipani cha Malawi Congress MCP ngati kuti ali mu mgwirizano ndi akuluakulu a chipani kudzera kwa secretary general awo bambolemana nena kuti ayi ife sitili pa mgwirizano ndi chipani cha MCP komanso wachita izi tifufuza ndipo alandira chilango ndipo ife tipanga support candidate wathu amene ali kuti ali kumene kokoyo wa UDF umenewo kuti amene wowo ni makonstituency governor ni ndani kapena akuluakulu a chipani ati sana atume kapena zimatha kutheka kungwapatsa anthu ma-t-shirt ndi ndale izi ukhoza kungotenga anthu tapani ma-t-shirt muzayima munene chakuti anthu chani opandanso mwina program yabwinobwino kuona kunena kuti kodi amitupisanayi kwambiri ndi ndani izo ndizochitika komano
UDF kunena kuti sili pamgwirizano ndi chipani imeji cha Malawi Congress Party. Komaso sinanene kuti UDF akavotere shadow MP wa Malawi Congress kuntakata no akufuza nkhani kuti azoti chinachitika ndi chani koma zofunika kufufuza ndale zonedi zimene game anthu amawetingana kuti ndale sinjikadanta singathe kunena kuti zoti ayi ndiwo kapena ndanyama tongo patsidwa matisheti kuti akaimenti sokoneza anthu mito ationa UDF akafufuza zatuuza kuti iyo mata abwera zatuuze Sacrane ngati nkhani ija ya fanga mudzifufuza ndikutiuza kunena kuti tapeza zakuzaona mafunso ati pano anthu amakhabe kuti agalo aja napezeka sanapezeka agalo folo umatana so state house fa mudabwera kumauza Malawi agalo wasowa agalo ya wakuti tamanga agalo aja napezeka sanapezeka ngalo napezeka anala ndani state house ukuchitika mwakuti tatiuzeni kuti mwakonza pano Komaso ya izinthu zidatere zidalipa zimongothera momwe ayimwena iso security purposes kuti muna wenkhani atuuze muzatuuze kuti situuza amala madikira bali zoti kuti adapezeka kuti chabwino nangapena anapezeka ndi agaluyo munatani naye chitika njani kuti mufufuze kuti agalu pali mafunso ambiri mpiri gwede timatero choncho kanthawi kake kameneka kamakhala kuchepa chabe koma ndimakhala kutazukuta nkhani zosiyanasiyana. Steve Kondo banda mu studio bodo kuzukuta nkhani zosiyanasiyana. Kumbukirani kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Updates kuti nkhani zochitika ku Malawi zisamakuphonyeni.